Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja cúkurbar, 4 March 2026. Aijjar hóbor loi onorár fáñti así. Hóboror surki. Bormar militeri hámela, decóitta pablikor mout. Yukrén ar Raciyar dormiyanot sisfayaror kucíc. Hóboror húlasa. Aijjar hóbor óilde Bormar ze gáñdhain de ta zer Uweleng, Uweleng de Cebu hoódde, Cebu asé hoódde zaga inor mazé goto háilla Eprilor 23 tarikká Bormar militeri dron loiyóre de ar bom ókkol loiyóre hámela gorónor zoriya Mosuceng hoódde fara iyanor eskulor bútore de baáre zaiyóre foijjé goi. Hé zaga duniyanot foronor zoriya uggúa maiyafuar mout óiye de híyano zana giyé. Híyar bade eskulor baáre ziín niki bom ókkol foronor zoriya eskulor atarafor mazé gór asé de. Hé eskulor atarafor góror mazé de asé uggúa maiyafuaye gusól gorédde thaimor mazé maiyafua híbayó mori giyé de híyano zana giyé. Híyar bade ziín niki eskulor bútore de baáre bom ókkol foijjé, bom hín foronor zoriya eskulla fañssúa eskulla maiyafua ar tinnúa eskulla morotfua ar uggúa asé eskulor siyam asé, ziín niki eskulor mastor kúla háli nozon manúic asé zohóm faiyé de híyano zana giyé. Híyar bade Poggudain de ta zimma de Lebanon cóor hoódde iyanor mazé asé Eprilor 22 tarikká Bormar militeri de asé hámela gorónor zoriya sair zon foijjonto decóitta manúic mori giyé, ar só zon foijjonto decóitta maincé zohóm faiyé de híyan de asé riport mutafek zana giyé. Híyar bade aró de asé Nepalor ekkán ziyan niki Lewemi hoódde cóor asé. E cóor híyanor fukor de doóine de asé Ongsenta farar mazé ekkán militeri seking asé. E militeri seking híyanor nombor óilde 411. E 411 nombor seking híyanot asé goto háilla 5ta baze zibá niki Bormar bagir guruf asé, bagir guruf híba de asé hámela goijjé. E hámela híba goijjé ziín niki Bormar keyem bagi asé, hítara mili zuli goijjé. E hámela híba goríbar somot tinnúa guruf hoódde cámil óiye. E tinnúa guruf hínor nam óilde KNLA, yáni KN National Liberation Army, ar uggúa gurufor nam óilde KNDO, KN National Defense Organization, ar uggúa gurufor nam óilde KNDF, KN National Defense Force. E tinnúa gurufe mili zuli hámela híbare goijjé. Zibá niki KNDF or tawonsing asé, yáni zimmadar asé, híbaye hoiyé de seking híyanot asé furusot bábe kobza gorí feli faijjé buliyóre hoiyé. Híyar bade zibá niki Bormar militeri asé, e militeri híne de asé lainna ókkolore cá goríyóre ar kessú militeri ókkol dái goi de híyanot asé zana giyé. Híyar bade zibá niki seking híyanot zibá niki bomu asé, bomu hítar nam óilde 29. Bomu hísot asé kúla hále 10 zon foijjonto militeri mori giyé de híyano zana giyé. Híyar bade zibá niki dhou bomu ze asé, dhou bomu ze íba de asé, íbar nam óilde Teyun híba só. Aró oinno oinno bomu, aró oinno oinno militeri ókkol de asé dái giyé goi. Híyar bade Ongsenta farar ziyan niki Lewemi cóor asé, Lewemi cóoror de asé fukor de doin saidottú de asé Bormar militeri ekkán yung asé. Yáni ekkán yung híyan de asé Nepalor loi 23 mail foijjonto dure asé, kintu ehón bortoman militeri sorkar asé, híyanor mazé beca beci militeri bol bola ókkol óiye de híyan de asé riport mutafek zana giyé. Híyar bade aró de asé Arkanor mazé ekkán dhaktorhána asé, ziyanor nam niki Arkan Peto Acio POC buli hoó dhaktorhána. Híyanor mazé de asé manúicoré daba ocúd ókkol goré, ze manúic niki gáil óiye, yáni lorai zoriya zohóm óiye de héndilla manúic ókkolore daba goré. E dhaktorhána híyanor mazé 4 macor bútore de asé 1700 ore ore manúic ókkolore de asé thiañ foicá sára, ziín niki lorai zoriya zohóm óiye héndilla maincóre daba goijjé. Zendilla niki Januari de ar Februari macor mazé 200ttún obar maincóre daba goijjé, ze manúic niki lorai zoriya zohóm óiye hé manúic. Híyar bade zibá niki Me mac de Epril macor mazé 1500ttún beca beci manúic ókkolore thiañ foicá sára daba goijjé, híyan de asé dhaktorhánar tawonsingor riport mutafek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde, Yukrenor foreign minister Andriy Sybiha hoiyé de, Yukren ar Raciyar dormiyanor mazé cánti ókkol aníballa, yáni sisfayaror babote hotábatta ókkol hoibálla buliyóre, zibá niki Turkir president Recep Tayyip Erdogan asé, híbare goto háilla 23 tarikká rikuwes goijjíl. Híyar bade aró de asé Yukrenor foreign minister zibá asé, híbaye hoiyé de, Raciya ar Belarus bade, e diyan dec bade, Yukrenor saidottú ze honó decor mazé sisfayaror babote hotábatta hoibálla redi asé buliyóre hoiyé. Híyar bade zibá niki Turkir president Erdogan asé, híbaye hoiyé de, Yukren ar Raciyar dormiyanor mazé ziín niki fozzat ókkol soler, yáni lorai ókkol soler, inor babote, cántir babote hotábatta ókkol hoibálla buliyóre de asé, híbaye kucíc gorér buli hoiyóre NATO secretary general Markore riportor sáte hoiyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Video ware sai de híyanolla buli onoráre RIG channelor torfóttu beca beci cúkuriya. Faille video ware share goríyo, ar de asé like goríyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.